byrjaði hann að leik rosalega vel í dag en, og svo komist ég í 2-0 í byrjaði setna leik sem hvað gerist eftir það? Það var hann svolítið sérstakur leikur þegar hann var ofboðslega mikið færi í fyrri hálfleik og í setni hálfleik einhverjir hefði orðað að þetta væri svona end-to-end stuff og já, þeir nýttu þarna tvö færi og jöfnuðu leikinn 2-2 gerðu það vel og síðan bara eru við inn í Martek og náum ekki að klára það dæmi þeir fara upp og skora 3-2 og það bætur aðeins í sóknarleikinn og þeir refsa okkur með marki þetta var þessi leikur hefur getað endað með einhverjum 10-12 mörgum Það var mikill hit í þessum leik og varstu ósáttur með störf dómarans? Nei, tapið var ekki honum að kenna þeir gengu eins langt og dómarinn leiði og það er bara eins og það er en mér fannst við bara ekki svara því nógu vel við hefðum átt vera grimmari á köflum fannst mér Þetta er orðið mikil barátta á toppnum hvernig meturðu framhaldi? Við höfum að spila við í næst og það verður virkilega erfiður leikur og við ætlum að reyna allt sem við getum til að fá 3 stig í þeim leik Takk fyrir